Nyaka bango kumenya mna maiga na okonyora mangana maibuna nyaka paka wati ko chingongo nye chiense imenesko ya Kenya na boigo imenesko ya aguse aito ko kabuna aye ebinyoro na mngana wa happen na mngana ya kolekana chinsemo au ase binyoro au ase county au onye ayatara ko ikira anigo litskole igoro ase skuru ya Nyangori High School la ose Nyangori Boys High School yotoka ime county ya Vihiga anigo omwanafunzi yomo omoroki woyo mu bekrasi kia aga 10 wose form 3 anyataka bako mukichuma emeto la kanya bako mwaka umulende oyukolenda ase skuru ya kanya bako siria obogima bwaye timatina what's not happening nkyo tikenda torekana ase NCIT ya Kenya abana baitu ninki kigenderete can somebody come up atenga ninki kigenderete actually omonto yo mogose nigo ensemo ya barali to mirana tasekitaiga to kwana kangana kitrabo bamna bayiboli mbale ngoro resto gambete ayiboli nigo batebeteiga achare bari mbare ngoro babire ayiboli mbare ngoro bana nto barali tole ngo abantu batano iga nigo batetenga nigera nyarekera muna ebinte byekere byokorekana ekira banafunzi bakore bintu binga bunebi ntukopeka media because kitobeka media anigo bigo encourage abana bande ketokora liga buno mwana umunyarako baka bitu mwarimu moyo unese school ya Akizi High School nige kwa encourage abana baraje school chinde igobona niga suggest dibuna nigo tubwente ukirenga namwe ekerenga namwe yabeire umwana agosire school nigo bwento nyekiria nigo tubwente konyarako batoko yekiria elionto disclose sabana bande antonyo close sabana bande banyako bako yemanya ntonyako to disclose bikora binga bunebyo eli abana bande banyako bako bimanya na ritora keanie ifol sebinde byokora kana ase skuru bitabwati etabi engia gose obunyamu bokora kana ase skuru abana baito be skuru. What is your view? Ayortinga ekrem de byokora kana torabikiria ntokea nie ebinde kunya kogendera commenta ice skuru au ebone krem tukia kora kande twakiria olite mwana na robo university nyako kagoita familia y'abantu batano igatubura kirtwake kiria umuntu nyako bakobeta abarimu omoyo ase skuru ya Kisi School tunyako batogokiria ase skuru ya mukwero mwana rote sirasi gonda kugesa umwarimu debut principal tunyako batogokiria ngana ritora Kenya abikora ngabnebyo ase skuru gose ngekirtokora libintu nebyo nigo biko encourage niko biko abana bando moyo ngana ndotira kinende ngana kwa kana segete ndotira kinda banko beto mwalimu moyo umwana ononyora courage sokore ngento kingabune kyo ase skuru yaye ayo sokorera kwao mbuya ebintu nyako batoko biralia bona ya lero nara actually ebintu binde some 2 minutes ago 3 minutes ago amangana rora kore kandi bakana ichanire omwana okorukuna Agnes Osike oyoro mwana osome skuru ye primary ya Kigati Primary School nakabwate boyfriend ngoro raga mark my words nakabwate boyfriend ere form 4 umwana usome primary nabwate boyfriend ere form 4 ase secondary ya Kigati Secondary School igobono nigo ya usome primary nabwato mugaka se secondary abana abo ekere umunyaroko yo korukuna Agnes Osinde Osike amina no mugaka yoye boyfriend yani korukuna Jonathan Kebuaro ni gale form 1 school ya Kigati Secondary School na umwana koruna Agnes Osike ni gale primary ase school ya Kigati Primary School wone kero umwana yo koruna Agnes ya jitenga kamara goba umugaka kanyako bako muri na kitato mwabo aye na kingwete ngambo wato bwanchani amono mumurage to ku Jonathan Kebuaro ole form 4 kero umwana yo abor tugo ni gobono anyara ko bakoro sirungole rero mambi chinsa iga rero iga sai tu onyara ko bako mbekire sumu anyala kabako mbekere sumo lakini ndende nigo mugako yanya kabako mnyakunya kitari nabona ngenda tukuruwenera obugima bwaye. What is not happening? Ebintu bnangabne ebi etogote ko biralia eliko ene kibuna mbiriko gendera kora kana skuru chinde nabagusiglo radio ncheba kondo ko mono bagetutu nandakoro kumna aye binyoro sukansa subscribe nabogori ke comment yawo gabo naki efew ya onereri ebintu bungabne bikere byakora kanda skuru etoko kiria elio abana bande manyako bakonyora this information to ba encourage bakora ebintu bungabne ebyo kwananga mona inche sukansa abo like comment yarro tunyako tokosanga asenchira yabeneki manche Infidelis Ombingo Muchoge.